Malɛ kɛ thiaŋ kɛ wä nɛmɛ kɛ state of Iowa, malɛ kɛ wäär mi di̱i̱t kɛ South Sudan, kɛ Uganda, kɛ Kenya, kɛ Masr, wäär mi di̱i̱t, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ wäär mi di̱i̱t kɛ Africa, kɛ malɛ kɛ wäär mi di̱i̱t kɛ Europe. Yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ Europe, cɛ lɛr kɛ malɛ kɛ wäär kɛ yɛ nɛy ti jɛn, ŋot ɛ Saturday kɛ yɛ, walɛ mɛ kɛ wäär kɛ Friday kɛ wäär kɛ yɛ. Cɛ rɛ mɛ Friday kɛ thiaŋ kɛ nɛy yɛ. Ji̱n a diaal ka länä, nɛy ti ci wä länä, nɛy ti kɔn in te ciënä kɛnɛ ciënä. Kɛ wäär ɛn tɛ̈t mɛ, bɛ kulɛ ba lap Saturday. Kä Western world Saturday bɛ lɛ na cɛ kɛ Saturday Africa na la bak na cäŋ. Saturday lɛ na cäŋ bo lɛ di runɔ. Lɛ na cɛ lɛ kɛ malɛ kä Sudan. Cɛ nɛ kɔn diaal thul tan diaal te kä Sudan. Ti kɔn in, ti te kä Sudan, ti te kä Sudan. Kä Gadarif, Sultan ti kɔn te kä Damazin, Sultan diaal kɔn te kä Sinja, Sultan diaal kɔn in te kä Alfa Jadid, Sultan diaal kɔn in te kä dhɔr in cɔal Atbara, Sultan diaal kɔn in te kui̱ mi wen a duŋ kɛ lɛ mi, Sultan diaal kɔn in te kä Northern Sudan, yɛn diaal cɛ lɛr kä malɛ. Lɛr yɛ lɛr mi gɔaa, manɛ nɛy ti kɔn te kä Libya, lɛr yɛ lɛr mi gɔaa kɛ kui̱ ka nuɔrä. Kuɛ te ka nuɔrä ti duŋ thilɛ yɛn, dɔŋ dee kɛ cu cɛrɛ mɛ pay gar man di̱i̱t jɛ. Wayɛ jɛ kɛ ruac nak kɛ thuk nuɔrä. Kä wayɛ jɛ gar man di̱i̱t kɛ wunɛ nɛ yɛn cia video cia share. Mɛ karɛ video share yɛn ji̱ thukdan ca gar man di̱i̱t ca dee jɛ. Kɛ ɣöö cia video cia share manɛ mi cia video cia cuɔp kä jɛ. Ɛn gar man di̱i̱t cɛ video cɛ wä guic. Ci manɛ mi cɛ ŋa̱c, jɛ nɔ James Ruai. It's a long time gar maar mu gualɛ jɛ lɛ yar la bä jɔwdu lɛ liŋ, cɔ nyier. So it's a long time. It's been a year now. Ŋän can tenɛ kɛ year. So it's been a long time. I hope mal yɛn gaat ku. I hope mal yɛn kä Nebraska. I hope everything is fine. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cia ben cɛ lɛr kä malɛ yɛn i̱ diaal, manɛ i̱ te kä Sudan. Ba raar kɛ news, cikɛ news ŋuan kɛ news tɔt, cikɛ bi ŋuan. Ko̱r rɛy dhɔran, rɛy nuɔrä wee gɔaa, kui̱ mi wee Walgai, ko̱r wee gɔaa kä Walgai kui̱ mi. Ko̱r wee gɔaa, karɛ wä kɛ gɔw rɛy lɔkä. Kä ko̱r kui̱ pan ŋakɛ mɛ wee gɔaa. Kä ko̱r kui̱ mi wee rɛ ji̱ käny wee gɔaa, cɛ rɛ mi cia thɔn dɔw ni cia kɛ nɛn. Ci thɔn dɔw ni ku cop kä Jubɛ. Cɛ ku tekɛ liwä ni ti ca ku nyuɔth ci ku cop kä Jubɛ ti ca kap kɛ thɔn dɔw ni. So jɛn wä ba lɛt bitdä ci na bi lɛt mɛ wä na kɛ ruac kɛ wä na kɛ rual ci nin tëë kɔn nɔw. Ba lar bitdä ɛn duɔ̱ɔ̱r bi na rɔ̱ di luc bitdä. Ɛn mɛm ci liwä ni kɛn a mi̱th ni, ti kɔn in tekä Jubɛ. Ci tha̱a̱ŋ kɛn cop kɛ thɔn dɔw ni mi nan mi but i̱ guiy i̱ video ni bi tha̱a̱ŋ nan ɛn ci cop kɛ thɔn dɔw ni. La wä White Army, kɛn a i̱ wä ca lar mi gɔaa lar kɛn. Ci tha̱a̱ŋ nath ca naŋ kä Upper Nile, ca naŋ kä thɔn dɔw ni, ca naŋ kä Jubɛ. Jɛ lar nɔnɔ. Congratulation yɛn White Army. Bä yɛ muc congratulation yɛn White Army ni diaal. Wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. As a head bä yɛ jiɔn ni wi̱i̱ a nhiam. Lar lɛ ji̱ lar mi gɔaa. Maktab dun mi cɛ lat, lɔc mi di̱i̱t lo̱c in White Army piny. Rɛy Gaajaw ni mi, man rɛy Gaajiw, man rɛy Pangak, man rɛy Gaanwär, man rɛy Thiaŋ ni mi la kɛ Lil Kui̱ mi, Lee Kui̱ mi kɛ Dɔk, kɛ Jikäny, kɛ Bul, kɛn diaal, wanɛ nɛ gɔaa. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn, duŋ kä news kä wanɛ nɛ ɣä, gaat kɔn in thol kɛ kä Bentiu. I will never target one family ca wee cie nyɔŋ kärɔ̱diɛn, but ŋäc ram rɔɔdɛ bi ram la bi ruac kɛ wee cie niɛn ca target, but cɛ bi ruac ŋän yɛn cie nyɔŋ ŋun nɛ kuɛ a gaat kuɛ a ŋun thol a gaat nɔ cɛ gɔaa. Mem thol a gaat kä Bentiu kɛ bi wä ko̱r ba jaŋ wä gaŋ kɛn. Thol in thol kɛn yɛ gaat kun ba jaŋ ba kɛ wä gaŋ kɛn. A jɛn ba jaŋ wä gaŋ kɛn jɛn thol kɛn kɛ gaat kun. So run cɛ ji̱ ralu ca bi jiök gat wi̱c li̱w kɛ jɛn tekä nɔnɔ. Ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ pa̱ny kä Bentiu. So yɛn ji̱ Bentiu nɔnɔ go̱rɛ wä bia nyuur. Thun duël ɛ kun diaal bia recruitment nɔmɔ bia jɛ deny, bia jɛ lo̱m mɛ lɛr kɛ ŋuɛnɔ. Mɛ wee lat kä Bentiu kɛ gaat Bentiu bɛ rɛ kun mɛ bia lo̱ mi go̱r kɛ ni gaat South Sudan diaal. Ba lar go̱r kɛ ni gaat South Sudan diaal, but ca bi wä naŋ ni gaat Bentiu kärɔɔdiɛn ti ba wä naŋ ni kɛ ko̱r. Nɛnɛ responsibility duŋ dun yɛn gaat Bentiu diaal. From Leer to Bul to Nyuɔ̱ŋ to Dɔk to Wa̱a̱ to any ram. Ɛn wun ɛn recruitment lɛr kɛ wun in cɔal lɛ ŋuɛn mɔny tuilɔ cuɔrɛ jɛ nhɔk. So yɛ recruitment dee cɛ dee wä lɔ ni Bentiu wa naŋ na kä Bentiu kä ca na naŋ rɛy South Sudan kɛɛliw. So jɛn dee lar yɛn wɛr mɔ nɔnɔ ɛ painful kä news, but go̱rɛ go̱o̱r mɛ gɔaa kä yɛn gaat Bentiu. Ko̱r nan in te kui̱ mi ne kui̱ Gaa-jaak cir mi cɛ jiök tɛkɛ jɔrɔl ya naŋ kɛ thon dɔwna. Cikɛ cop kä Jubɛ, we doing the good job as a White Army. Gɔaa loŋ cia mi gɔaa cia lɛ la jakä Majur tɛ wa ram mi wi̱i̱ la tini bia jɛ kä Majur. Ram mi wi̱i̱ la tini bia jɛ kä Majur. Thil kɔn compromise kä thil kɔn thi ji̱n mi ba kuŋ thin jɔrɔl ba kuŋ thin piɛl kɛ jɛ. Sweet B Malmedy, long, long time no see. I hope you doing okay. I hope yɛn a gurun, yɛn a guan cien, you doing okay kä Europe. Good to see you again too. A jɛ nan dee lar yɛn nɔ. Rɛy lɔkä wä ni mɛ wä kɛ gɔw rɛy lɔkä wä na gɔw. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔ bi na rɔ diɛn tuny muth, bi na rɔ diɛn lɛr kɛ, bi na rɔ muɔny rɛy muɔth. So lɛl ni jɛ muth, thilɛ ni ti go̱r kɛ ba wä cak wä anɛ mɛ nɛ käp yɛ cak wä nyɔw. Ba biɛ lar kɛn kɛ rɔ diɛn. Lɛr kɛ Gatluak Maŋuɛl wun ni thok kɛ biɛ luɔy ni Maŋuɛl. Kɛ Gatluak mɛ ca Maŋuɛl ca mony kɛ cɛ Gatluak cɛ rɔ bar. Ca kulɛ jɛ wɛ̈ɛ̈n mi tiɛɛc di cɛ wä wunɛ mi wee wɛ̈ɛ̈n mi wee gɔanɛ wala thok biɛ luɔ̱c ni Maŋuɛl mi Maŋuɛl mi wee kään. Ɛ jɛɛn bi kɔn bɛ la thok. Ɛn thok biɛ lar kɛn ji̱ kuɛ Jubɛ. Biɛ lar kɛn ji̱ Jubɛ, sorry, biɛ lar kɛn ji̱ Jubɛ. Ɛn wunɛ nɛ duɔɔr ɛ thok ɛ biɛ luɔ̱c ni kɛn. Biɛ lar kɛn wee ci liw ɛ mɛn ɛ yɛ cop ca nööŋ thunduk. Ca liw ɛ mɛn ɛ ca nööŋ thunduk. Ca pɛriɛk ɛ mɛn ɛ ca nööŋ thunduk. Biɛ lar kɛn. There is no need banɛ wee again liwɛ mɛnɛ bakɔ bak cuk guäth mɛnɛ kä bakɔ wä Bor kɛ bakɔ wä Kothi kɛ bakɔ wä Nika ba wä Makal bakɔ wä Nika. No, no, no anymore. Ba la par kɛ nɛ kɛ kä. Mi nan bia ŋa̱c yɛn kua̱r diaal yɛn jɔrɔl diaal dɔ̱ŋ bia wä jiɛn video dämɛ. Wɛ kä yɛn kua̱r kɔn in te kua̱r White Army nä ɛn wä yɛn. Ci wä la tɔt cɛ rɛ mëë ca lar ɛ kua̱r a i̱ wä bä wä kɔn ba lɛ wä tɔ̱ a dho̱r ɛ kiɛn jɛ mi lorɔdɛ. Denɛ wä tɔ̱ a dho̱r ɛ janɛ. Mi lorɔdɛ denɛ wä tɔ̱ a rɛ janɛ wal. Jɛn dee nom ni yɛn ɔ kära wanɛ tɔ̱ a rɛ janɛ. Ja̱a̱ŋ ni thia̱k ji̱ tɔ̱ wä to̱n ni dhɔriɛn. Ca bi jiɔni yɛ wiaa Bor, ca bi jiɔni yɛ wiaa rɛy Makal, ca bi jiɔni yɛ wiaa Nika, ca bi, lakin wiaa tɔ̱ a rɛ janɛ. Jɛn dhɔr mɔ ɛ rɔ kɛ dhɔl pɛl pɛl nyin gɔw. Bi na wä tɔ̱ rɛ janɛ. That should be the message in ba la ni jɛ. Ni wä rɔ walɛ mɛ ɛn tɔ̱ dɛ mɛ go̱rɛ ba la tɔ̱ rɛ janɛ. Ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ɛ kɛ lɛ lään, kɛ lɛ lään nhial. Ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ɛ kɛ lɛ lään nhial. Waŋ ni dhorkiɛn kä kuankiɛn cam ni kɛ kɛɛl kɔ kuan kɔn kuan South Sudan. Ɣɔk ti kɔn kɛ ɣɔk South Sudan ci ɣɔk ti wa nööŋ ɛ kɛn. Kam mi nan pal ni ni jiök kɛ kɛn banɛ kam kɛ. Jiök pua̱nykiɛn ɛ kɛn i̱ banɛ kam kɛ cɛ rɛ mëë cɛ jiök ca lar ɛ nuɔɔrɛ ni wal. Ca ja̱a̱ŋ kɔn nop ca ja̱a̱ŋ jiök yɛn ja̱a̱ŋ ɛn ti̱ti̱ ɛ. Ca wee ja̱a̱ŋ ɛ wa lar ɛ wiaa jiök ja̱a̱ŋ. A na ja̱a̱ŋ wiaa jiök ja̱a̱ŋ gar canɛ ril kɛ ŋa̱a̱ny. Gar lɛ a kɔl ɛ tiɛ nyal, gar lɛ a kɔl ɛ tiɛ nyal. Lɛ a nyal ɛ wee cam gar canɛ ril kɛ ŋa̱a̱ny. Ɛ nop ɛmɔ nop bi ta̱a̱ dɛ ɛ nop ɛ ta̱a̱ nop ɛ kɛ nɛ kɛ almost nɛ kɛ like 100 years ago. Nop ɛmɔ nop ɛ nop kɛ nɛ kɛ 100 years ago. Cɛ ŋɔaŋ ci canɛ ŋa̱a̱ny canɛ cam kɔn diaal. Lakin canɛ ril thin an ta̱a̱ ri mɛ ci nop bi ta̱a̱ 2026. Mëë ca lar ɛ Kuɔl Manyaŋ kä ci nɛ nyɔn nop nɛ kɛ kɔn White Army. Ca kɔn nop ɛ jiök ja̱a̱ŋ canɛ ril deet. Dee a kɔn lɛ tiɛ jiöwnä. Jiö ja̱a̱ŋ canɛ ril deet. Lɛ a kɔn lɛ tiɛ jiöwnä. Lɛ a jiöw lɛ wä cam. Yɛn ja̱a̱ŋ canɛ ril deet, deet canɛ ril thin. Cikɛ kuɛ an det. Det South Sudan cikɛ kuɛ an lɛ a jiöw lɛ wä cam yɛn ja̱a̱ŋ lɛ a lɛ wä jiöwnä. Mɛnɔ jɛn message latdä. Kä Jubɛ, thaban in ram mi te kä Jubɛ cɔal jɛ ɛ ja̱ŋ, ram mi cɛ lät kɛ kumɛ Kiɛɛr. Ciɛ wä cieŋ ni Jubɛ nɔ. Ram mi cɛ lät kɛ kumɛ Kiɛɛr cɔal jɛ ɛ ja̱ŋ. Cu guic ni wä mi cɛ wä ja̱ŋ ni kɔn te kä Jubɛ lo ni wä ti thi̱n ji̱ ram wä ni ji̱n kɛ nyuur. Wä tanɛ kɛ ram mi wä ni jɛn. Mi thilɛ gua̱a̱ wee thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ mi guic ɛ ciɛ derɛ wä thi̱n gɛɛr wä bɛ leny bi nyuur jɛn kɛn Jubɛ. Ci ca̱rä kɛ diaal thuɔ̱k. Ci nyin kɛ ti da lar cikɛ thuɔ̱k cɛ guic ni wä bi nyuur jɛn kä Jubɛ ram mi ca dee bɛl. Jɛn i̱ kualan i̱ wun ni jiö ji̱ Jubɛ lap ja̱a̱ŋ kä Jubɛ jiö larä jɛ kɛ larä jɛ ja̱a̱ŋ Bar Kadhal, larä jɛ ja̱a̱ŋ Makal, Gaarɛ canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril dhɔr cɔalɛ. Canɛ ril kä det, det canɛ ril thin gaarɛ, det cikɛ kuɛ a gaarɛ, det canɛ ril thin gaarɛ, ja̱a̱ŋ gaarɛ wiaa jiöönä. Lɛ a jiöw, lɛ a jiöw lɛ wä cam. Ko canɛ ril det. Gua bakɔ lɛ ben thin in jiöw bakɔ lɛ nyɔ car kɔ nuɔrä. Tani pany canɛ ril det. Lɛ a lɛ wä jiöönä. So yɛn gaarɛ, ruɔn walɛ mɛ yɛn ŋuanɛ cɛrɛ mi cɛ lar, ŋuanɛ White Army, ti liɛŋ aŋa, cɛrɛ kɛ duɔl ti kɔ lɛl nɛ kɛ piny ko ŋin cɛ la ba la mi kɛ cuŋ ɛn ti kɔ lar kɛ. Wä yɛn, wanɛ tuarɛ ja̱a̱n, that's it. Jɛn ban lɛl jɛ. Cɛrɛ mi ca nɔŋ kuara iwo, ti gɔw, ti buɔm buɔm. Wä ruɔn walɛ mɛ bi ni lɛ bä tuarɛ dhɔr. Bia lɛ wä, ko cia mac thin, bakɔ lɛ bä tuar thin. Ko cikɛ mac dhɔr, banɛ lɛ bä tuar thin. Ɛn täädi mɛ, min bä larä jɛ, min bä larä yɛ yɛn, White Army. Cɛ bɛ nyɔn kɛ lär yɛ kuati kɔn, kuati kɔn, kuati kɔn ni nɛnɛ, tekɛ ja̱ŋ kɛ kua kɔn. Thilɛ ja̱ŋ mi tekɛ kuati no̱ŋ ro̱ nhial golä. Thilɛ ja̱ŋ ti te ɣɔk ti yɛ wä no̱ŋ ro̱ nhial. Thilɛ ja̱ŋ ti te ɣɔk ti yɛ wä no̱ŋ kä ti yɛ no̱ŋ kä America mɛ. Thilɛ ja̱ŋ ti te yio̱w ti yɛ no̱ŋ kä America mɛ. Thilɛ ja̱ŋ ti te yio̱w ti yɛ ti bɛ bɛ naŋ kä Hawaii. Ɛn ti kɔn kɛ yio̱w kɔn kɔn diaal kä kɛ ɣɔk kɔn kɔn diaal kä det kɔn kɔn diaal kɛ det South Sudan. Ɛn ɣöö dee na riaŋ kui̱ kɛɛl cɛ dee gɔaa. Kä mi ca wee bi kɔn thi cieŋ waŋ ni cieŋ kɔn cieŋ mi ca tuɔk kɛn. Ca dhor kɔn ca kɛ waŋ kɛn. Ca kɛ bo̱o̱k kɛn te ya̱r ca dhor ca kɛ waŋ. Ɛn te pa̱ny ba lɛ weŋ kɛ piny. Ba lɛ wä weŋ kɛ piny. Ko can te kɔ ba rɔ waŋ. Ko can te kɔ ba rɔ waŋ ba lɛ dhor kɔn waŋ ruɔn walɛ mi go̱o̱r wun ni ja̱a̱ŋ bikɛ wiee cakɔ thi gua̱a̱ bakɔ te thi̱n cakɔ thi cieŋ. Gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n banɛ lɛ guic. Bi na rɔ̱diɛn waŋ. Ko ca lar bi na rɔ waŋ yɛn dhɔl ti kɔn wiaa cuɔr la nakɛ na buɔth cay dämɛ näk ɛ buɔth rɛy South Sudan nan. Bä kupɛ lɛ riaŋ kɛn. Ko kuäni cam kɛ kɛn ni jɛn kuäni cam ɛ yɛn. So thilɛ jiök rɔ kɛn kɔn cuɔr wä nööŋ mi cia wä. Mi cia wä yɛn bia jiök ji̱ cuëëc yɛn bia ŋa̱cni wä kɛ det. Ko kɛn ba yɛn te pa ca tuɔn pa yɛn kɛn te pa buɔth kɛn ni jiök pa kɛn kualɛ buth ni kɛ muɔc kɛ kuan ni nyin kɛ ko ba kɛ wä ni ko jiök mi tɛk ji̱ kä Jubɛ kɔk jɛ. Ala wä leny dɛl. Ɛn jiök puɔ̱nyɛ rɛ pa̱ny cɛ dee leny ɛn tädi. So ko jiök cɛ dee leny kä Jubɛ. Mi go̱rɛ jɛ biakä wä dhin det kɔn biakä jiök kɔn biakä naŋ kä Jubɛ la kueŋ kä bo̱dä. Mi ti jiök da̱ŋ ŋuan. Bi mi jiök da kɛ jɛ naŋ diɔk ko jiök la da bɛ dee ni ŋuan mi da bɛ dee da̱ŋ wäl. So bi dee dhiec bi käp la wä bi buth. La käp ni ŋurkiɛn tutkiɛn kɔn naŋ kä bi kɔ ba kɔ kä Jubɛ. Kueŋ kä bo̱dä naŋ kä Jubɛ. Kuɛ kä transfer. Kuɛ kä transfer kuɛ kä naŋ Jubɛ. Ba kä kɔ. Ba kä wä cam ja̱a̱ŋ ko kɔk kɛ ja̱a̱ŋ. So jɛ nan dee lar yɛn wɛn wun nɛ ɛn tadi mɛ, wanɛ banɛ wä tuarɛ ja̱a̱nɛ. That's my message in ben ŋarar kɛ yɛn White Army diaal. Wanɛ banɛ wä tuarɛ ja̱a̱nɛ. Kä ŋa̱thɛ jɛ ɛn wä ŋuɛnɛ ca liŋ kɛn wä bina wä tuarɛ ja̱a̱nɛ walɛ. Bi ram mɔ tɔy kɛ rialikä. Bi ram mɔ, bɛl kɛ rialikä ti kɔn in bɛ kueŋ rɛy kiɛthdɛ. Ti bɛ yian ŋuɔ̱dɛ banɛ wä tuarɛ ja̱a̱nɛ. Cɛ rɛ mi cɛ lueek ɣöö cuɔrɛ jiök kulɛ cuëëc. Bɛ cuëëc ɛ det kɛnɛ ɣɔk derɛ gɔaa mi cia det jiɛ kɛnɛ ɣɔk derɛ kɛ cuëëc. Lakin mi wä jiök wä jiɛ cukɛ cuëëc. Lɛm ni wä nɛnɛ mi cia jiɛ bä mi cia kui̱ yɛn biakä lip thuk kä gɔaa bä kɛ ba kɔc ji̱ Jubɛ. Mi cia kui̱ yɛn wä ji̱ Jubɛ cikɛ wee go̱r kɛ cɛ tekɛ thuk kɛ wee ni mi yi̱ tekɛ thuk la gɔaa dɔ ba kɔc na diaal kɛɛl. But cuɔrɛ bi cam. But kɔanɛ kɛ. But cuɔnɛ kɛ bi cam. So konɛ kɛ kɛ mi ca jiɛ kɛ ni jiök ba kɛ la kuakɛ. Ma ɛŋu diɛ ni jiök kɔn thok piri yo ma jiök kɔn yɛn bi thok piri ca jiök kɔn bi cam piri. Ba kɛ kuk kɛ ben jiök bä. So jɛn diɛ lar yɛ wɛn mɔ, ba bɛ jiök ni yɛn nɛ dhɔl wä kɛ gɔw. Amiliya cakɛ bi nyɔk kɛ lat ni wä bi na lakin tɛ guath ti ba ma tɛ walɛ thin kɛnɛ run guath ti bi na wä thin. Dhɔl ɛ kɛn nɛnɛ rɛy ja̱a̱nɛ ba lɛ waŋ. Rɛy nuɔrɛ ba lɛ päl. Ci weŋdɛ cɛ thuɔ̱k. Ko thilɛ duel rɛy nuɔrɛ asasen. Rɛy nuɔrɛ thi duel mi waŋ kɛn ni jɛ kɛn. Cäŋ canɛ pal kɛ cikɛ ben wal gaak kɛ cikɛ wä köpɛ. Thi duel mi wa waŋ ni jɛ kɛn. Kuɔn duel ca waŋ kɛn ni cäŋ idan jakä bok kɛ te ya̱rɛ ca waŋ. Ɛn a thɛr bä ca waŋ kɛ kɛn. Thi duel ba waŋ ni kɛ thi̱n kɛ kɛn. Kɔn lɛl lɛ wä rɛy ja̱a̱nɛ ko ŋut duel kiɛn cuŋ, duel gɔrä kiɛn cuŋ. Lɛl lɛ wä banɛ kɛ lɛ waŋ nyin kiɛn ba bɛy dɛ kudi jiɛk kɛn. Ko jɛn mi wee ja̱ŋ puɔ̱nydɛ mi wee wi̱i̱ ca man nä kä ca ciek nä kä ca gatdɛ nä. Ɛ jɛn banɛ kulɛ gɔw. Banɛ jɛ lel kɛ lel taŋ ginyɛ. Taŋ ginyɛ mi ɛ ciek ɛ thiec ciɛ jiö man nyiŋ nä ca wä. Ciɛ ci man nyiŋ nä wä. A ji̱ni, a ji̱ni, a ji̱ni, a ji̱ni gar, cuɔlɛ kɔ yala gar wee can, a ji̱ni gar can. Cɛ wee ji̱na, Cɛ wä li̱ny li̱ny cɛ wä ko̱r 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 cɔal jɛ di kɛ tuk tɛr ko̱r. Cɔal di kɛ tuk tɛr. Kɛ ŋäc jɛ bä. Ca jiɔ ko̱r cɔal jɛ li̱ny. Cɛ wä cɔal i̱ li̱ny i̱ li̱ny i̱ li̱ny. Kä mä cɛ ku di̱t man nyiëŋ ni cɔal jɛ di. Ca jiɔ cɔal jɛ li̱ny mi gi̱i̱r. Ɛ wa cɔal jɛ li̱ny mi gi̱i̱r mä cɛ ku di̱t ɛ. Ɔ kä ji̱n ɣöö bɛ wä jiɔni cie muɔɔrä canɛ te li̱ny mi gi̱i̱r. Wä jiɔni cie muɔɔrä canɛ te li̱ny mi gi̱i̱r. So mëë cɛ tuɔɔk mëë cie li̱ny mi gi̱i̱r kulɛ wä rɛy tɛt. Cu kɔ wanɛ ciek kɛ cieŋ ayɔ. Pi̱m ɣɔl kɛ piny wi̱c ca wi̱c däär do̱r ayɔ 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 pi̱m ɣɔl kɛ piny däär do̱r. Ci taŋ kɛ jɛ min cɛ wä man nyiŋdä man nyiŋdä ŋu man dhɔlä. Ɛ taŋ kɛ jɛ waydä kɛ näärä kɛ nya waydä kɛ pɛlɛɛnä kɔ kɛ det kɔ ti kɔn det tɛ̈t ti kɔn kɛ pɛlɛɛnä kɔ. Jɛ kɛn diaal ca kɛ nä. Detkun mänä pɛlɛɛnä mänä nyin waydu mänä nyin nääru ayo. Cɛ la thuɔk piny mɛ cuk bɛ wiɛn rɛy kalä mɛ cɛ thread ɛ kan yɛ wee ŋuanä kuɛ rɔ ri̱t. Kuɛ ri̱t cɛ ku cum rɛy kalä ŋän daŋ ŋi̱c kuɛ ri̱t cɛ ku ŋa̱c wee cɛ ku nyiey na gɔaa ko̱r mɛ gɔaa cɛ ko̱r mɛ gɔaa ku tɛɛr kuɛ rɔ ri̱t jɔw wee cum rɛy kalä ko̱r. Wee cum rɛy kalä ŋän daŋ ŋi̱c yɔ cɛ la ko̱r mɛ gɔaa. A jɛ lar yɛ mɛ a ruɔn walɛ mɛ cɛ nop. Yɛn ja̱a̱ŋ wä ban tuar kɛ rum wä ban tuar kɛ. Jɛ nop yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn wä tuar rɛy nhial tɛɛdi mi la tuɔn a rɛy nhial. Ko̱n gueth mi te pan bi ŋuɔ̱ɔ̱c bikɛ jɔɔc gɔaa kɛ yɛ yɛn ja̱a̱ŋ ko̱n tɔt cieŋ cia da̱k kɛ jɛ. La gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ ko̱ bi ŋuɔ̱ɔ̱c jɔɔc bia ŋuɔ̱ɔ̱c bia ku jɛ bia cam ko̱n da̱k kɛ yɛ thil yɛ mɛc kɛl yɛn ja̱a̱ŋ cieŋ ci da̱k ben kɛ yɛ. Cia diɛɛr yaŋ cia diɛɛr kɛ dɛl ko̱ bi ɣɔk kun mi yi tɔt ben bi ɣɔk te ben guëë. So thi yɛ mɛc kɛ lɛ ŋäcnɛ yɛ ɛn ɣöö mɛ ci mɛ ko̱ tɔt bia yɛ luäŋ ko̱ bia ŋuëë bia kɛ cam ŋäcnɛ yɛ. Ba yɛ däk cä ŋuɛ̈rɛ yiër ŋuɛ̈rɛ pi̱n ɛ nem tɛkɛ ŋuëë ɣɔɔ. So ŋäcnɛ yɛ nɔnɔ. So lakin walɛ mɛ diɛ wä jɛ. Banɛ thi duel bi duel kɔn bikɛ dak kɛn South Sudan. Duel kɔn ti banɛ cieŋ thin kɔn South Sudan diaal bikɛ dak. Mark my word. Dhɔl cɛrɛ mi canɛ ruac cɛrɛ mi cia ilɛl muɔpɛ ruac jiɛn palɛ kɛ dhɔran ko yɛ thi duel in dhɔr. Cɛ nyiɛ nan bi kɔl a gom dhɔr jɛ thi duel. Thi bi wa cuath ni jɛ kɛn ni kɛn wa cuath ni juay lɔrɔ kɛn thilɛ cieŋ thilɛ thuk thilɛ bɛl ti ba cuath ni kɛ kɛn. Lɛal lɛ wa go̱o̱diɛn mi tɛ bɛli. Lɛ̈nɛ lɛ wä thɔŋ mi wee räŋi wee nikä mi wee maluthi wee nin dɔth mɔ kɛɛliw tɛkɛ bɛl. Ɛn nɔ thiek kɔn kɛɛliw ɛ gɔaa. Ɛ gɔaa nin kɛɛliw lɛ̈n lɛ wä thin. At this time yɛn nuɔrä bi ŋuan ba kɛ kuany kɛn. Bi na lɔ tuar kɛɛl kɛ ja̱a̱n ruɔnɛ walɛ. Jɛn di lan ni jɛn ruɔnɛ walɛ mɛ kɛn tɔtɛ mɛ bi na lɔ tuar kɛɛl kɛ ja̱a̱n. So yɛn gaat ja̱a̱n tëë kɔn i̱ cia ben cieŋ nan ya ben Nathir ya rɔ bi cuŋ kä Wulaŋ. Ɛ wala ɛ kɔn yakɔ dhɔr ŋu cuath yakɔ cakɔ wec ŋu cuath cakɔ wec ŋu cuath. Biɛ pɛ jɛn tɛt ci tɔt ben. Mɛ ci tɔt ben a banɛ lat. A jɛ thil wi̱i̱ wala ya kɔn cuath dhɔr mɛn ɛ human right kɔn yɛl human right ɛ dunan kɔn ya thil mi yal ɛ human right, human right ran. Lɛn ran kɛ tir. Yɛ dhɔl cuɔl a dual lɛ kɛ mi yal ɛ human right ɛ wä ni yɛn thin. Ma bi ben a lɛ bi ben a dial bi thiec ma gɔar tanɛ gɔar. Kä ma ruac ŋa̱cnɛ ruac kä ma ko̱r tanɛ ko̱r ti kɔn mi nyan kɔn. So wanɛ banɛ ŋɔa lɛ wä jiɛn nhiam. Ɛn wä bia wä banɛ kɛ lɛ wä da̱a̱ nhiam dhɔŋ ŋɔa. Dee juɔni yiëë kua̱r ti kɔn ɔk tɔ bi wä jiɛrɛ bi kuënu bi kuënu dee muɔl lɛ bi rialikä kɛ bi kuënu lɛ bi rialikä. Dee tɔ bi wä jiɛr tɔ kɔn dee lɛ bi rɛk fɛnsi kɛ Jubɛ dee lɛ yɛrɛ kɛ daap. Dee tɔ bia lɛ jiɛr tɔ then ba kɛ bi cɔn bia kɛ lɛ naŋ kɛ Jubɛ ba yio̱w lɛ wä no̱o̱ŋ kɛn. Jɛn dee baba kuën yiëë nɔnɔ baba la ni yio̱w nɛnɛ. Yɛn nuɔɔr rial rɔkä banɛ lɛ wä tuar kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ca ba köl ba kɛ ri̱i̱. Mani yɛn i̱ ti America mɛ banɛ köl kɔn banɛ rialikä wä na tuar kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ walɛ. Yɛn baba lɛ yɛn baba muath ni yɛn muath ɛn wä nɛnɛ rial nɛ rɔkä. Mɛnɛ kɛn wä kɛ bikɛ wä tuar ɛ ja̱a̱ŋ bikɛ lɛ wä ben jɔw mɛy. Wä la mɛy bikɛ lɛ wä luny jɔw mɛnɛ. Ɛ jɛɛn. Ɛ jɛ nɔnɔ ɛ mi cɛ lɛ mɛ Kuɔl Manyaŋ mi a nyaadɛ jakä wazir al shabab, wazir al shabab wä dɔk. A jakä wazir al shabab, wazir al shabab wal kilab. Ɛn jɛn i̱ ca lɛl nyaatdɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi kɔk ɛ jiööc, mi go̱o̱ri bi kɔk ɛ jiööc. Gɔ̱rä kä wër kä Google ɣöö www.kuolmanyangdok.com. Yɛ wä jɛ buydog, selldog.com. Yɛ wä jɛ gɔ̱rä jɛ www.kuolmanyangselldogs.com. Jɛn guan bi wä jɛ thin nɔnɔ. Kɛ biɛ jɛ biɛ gɔ̱r www.kunpuɔyouthshow.com. Kɛ biɛ gɔ̱r www.koryouthshow.com. Kɛ biɛ jɛ biɛ gɔ̱r www.tutkäwkɛluakänyiriŋjiö.com. Tɔ diaal bikɛ jɛ thin gɔ̱rä kɛ .com bikɛ ben kä ji̱. Gɔ̱rä jɛ dog.com bikɛ ben kä ji̱ kɛn diaal. Lɛlɛ jɛ www.ŋuɛnmɔnytuil ti ɣɔɔ jiök rɛy bin tiɛw.com. Ɛ jɛn ɣöö ni ram mi wi̱i̱ ben ma kuäär ba la wa lor kɛ jiök ba jiök jɔl kɛ ŋuɔr bɛ kulɛ bäl. This is what will happen this time. Kɛ ram mi bä kä Jubɛ mi ciɛ lor kɛ cuɛ jiök, that mean ciɛ bɛ lath alɔŋ. Mi wi̱i̱ lor kɛ cuɛ diaal bɛ gaak kɛ ji̱ mi wi̱i̱ ben jiök cuɛ ŋuk ɛn ti mi yɛ jiök cuɛ jiök. La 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 nɔ hallelujah. Bɛ kɛ math tawali. Bɛ cuɛ jiö bɛ kɛ math. Ɛn ram bä kä Jubɛ mi wee ben kä kɔn. Yal cuɛ jiö kä yɛn cie manä. Bɛ te ni rɛw la mɔ ɛn yɛ cuɛ jiö bi kɔny ni wulɛ pa̱a̱r. Mi wia kɔn kɛ cuɛ diaal bɛ gaak kɛ yɛ. Bɛ ŋuɔc kɛ jɛn ŋuɔc ɛ dɛl kɛn car ji̱ Jubɛ ŋuac kɛ cuɛ diaal kä ŋuac kɛ cuɛ yaŋ kä ŋuac kɛ cuɛ jiö. So kɛn ŋuɔc kɛ lɔŋ kɛ jiö kɛ ram mi gɔaa mi ŋuɔc. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ŋän cak wä gäy kɛ mi la lap Bor. Lap kɛ isman na lɔŋ lɛl kɛn lɔw kɛn gɔ̱a̱r kɛn lɔw kɛn Bor. Ɣän ka̱a̱c kɔ ŋa̱c kua̱c lɛ pay ŋa̱c kɛn this year mi yakul lar ɛ Kuɔl Manyaŋ ɣöö Bor cam kɛ jiök. Kua̱c lɛ pay ŋa̱c kɔ jiök ɛ smart, jiök mi nɛn ni jɛ mi jiök ɛ ram ɛ smart mi nɛn ni jɛ mi. Jiök ɛ smart animal cäŋ mi la bun a jiök ɛ jiɛk mi jiök ɛ smart ɛ pɛlɛ. Jiök lät wi̱c ɛ pɛlɛ. Kɔ jiök mi ɛ but go̱o̱r ɛ go̱o̱r ɛ kuɛn derɛ jal kɛ buam ɛ baar bi ŋuɔ̱c ɛ kui̱n ɛ bɛ ŋɔam bɛ kuɛn jɛ. Kä jiök ɛ ram ɛ lucky lɔŋ. Yani jiök cäŋ nakɛ na buɔth tɛn ɛ mi jiäk ɛ cäŋ wee jiɛn ɛ cɔa. Kɛ jiök ɛ ram ɛ lucky lɔŋ. That's why garɛ Bor kɛ cam kɛ jiök kɛn. That's why garɛ Bor kɛ lucky kɛ smart ɛlɔŋ. Yani ni mi ci tuɔɔk rɛy South Sudan garɛ Bor. Yani kɛ lucky. Ɛ jɛn ni tekɛ Gäräŋ, jɛn ni tekɛ kɛ Kuɔt Atem, jɛn tekɛ kɛ Wur Yɔal Abɛl Aliɛr, jɛn tekɛ kɛ Kuɔl Manyaŋ, jɛn tekɛ kɛ Makuei Lueth. Garɛ mi jiök ni garɛ ci nɛ ku pa jiɛ jɔw garɛ. Ɛn jɛɛn ɔ. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl mɛ ka ŋa̱c naan ɛ walɛ ɣöö Bor ɛn i̱ muc kɛ smart ɛ mi̱eth jiöönɛ. So kɛ kula kɛ kutɛ mi̱eth jiöön diɛn nɔ kɔn cam ni dit kɔn ti gɔw nɛ kɔn smart nɛ leny nɛ kɛ ɣöö kɔn smart nɛ ji̱n iku. Min bum kɛ nuɔrɛ ɣöö ca jiöö cam nuɔr du cam kɛ jiöö nuɔr cam ci jiɛn ɛ wal. Ba nuɔr min gɔw kɛ bum kɛ kɛ tɛ̈r kɛ nuɔr kɛn ɣöö nuɔrɛ ca jiöö cam kɛ kɛn. Ɛ jɛn cä nhɔk kɛ raan kɛ nuɔr bumɛ. Kɛ ɣöö cɛ jiök cɛ yɛ cam mama nyɛ tuɔɔy. Kɛ Egypt mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, man tham mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Mama nyɛ tuɔɔy kɛ Egypt mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Nya col mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ Egypt. Cɛ ner yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cia ben cɛ lɛr kɛ malɛ. Cɛ thiak kɛ gua̱l lätdä. Bä wä lät tä di pany banɛ lɛ ji̱ run ba bɛ lar i̱ yɛ wun ni. Ci ɣɔw cɛ tekɛ move mi gɔaa. Tɛkɛ ni ria kap liŋ ni jɛn ɔ kɛ thum wä la guic nɛ social media wä tɛkɛ jɔr wä ria kap. Ɛn kui̱ Upper Nile mɔ kui̱ Paloc mɔ. Ca kɛ wä guɛl cieŋ ɛ waya mi tɛkɛ jɔr wä ria kap. Ti ca kap ti kɛ thɔn dɔɔni ti ca naŋ Jubɛ tɛ thɔn dɔɔni ti a thin wut guic kɛ. Bikɛ nɛn jɔn nɔ tɔtɔ. Ca kɛ kap ca kɛ luɔc dhorɛ kiɛn kɛ ci waya mi kɛ jiö ba kɛ jɛ kä Majur. Ca Majur wä guilɛ kɛn na pan. So kɛn ɛ dulɛ kɛ Majur. Ca kɛ welcome Majur in tadi mɛ jɔrɔl tɔtɔ. So ba bi jiɔni yɛn nɛ ko̱r jath rɛy dhɔran. Ran ci jɛ guic jɛ ko̱r thil jɛ. Ca bi nyɔni jɛ lar ci na yiëë guic mɛn mɛm tanɛ ko̱r kɔn jɛ rɛy lɔkä. Rɛy Jikäny, rɛy Pangak, kä rɛy Bintiɛw tanɛ ko̱r. So ram mi cɛ la mi̱i̱r mɔ canɛ ŋa̱c cɛ ŋa̱c cɛ mi̱i̱r banɛ wee cɛ na mi̱i̱r guic mɛn ɛ that's it. Lakin a ko̱r tanɛ thin thilɛ ko̱r bal nyɔni jɛ lar wala ɛ kɔn a ko̱r ca kɔn ma guic mɛn nɔn ba kɔn ma, ba kɔn ma. Mɛ ka inɛ ma ta pany ba ima run. Ran ti buli ca kɔn ma kä Kuɔbɛ, ɛ ca kɔn ma kä Waat, ɛ ca kɔn ma kä Walgak, ca kɔn ma kä Pangak, ɛ ca kɔn ma kä Jidhirɛ, ɛ ca kɔn ma kä rɛy Ganwär, ɛ ca kɔn ma rɛy kä Nasir, ɛ ca kɔn ma kä Ulaŋ, ɛ ca kɔn ma kä Maiwut, ɛ ca kɔn ma kä Loŋcuk. No, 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 no. Tanɛ ko̱r ɛ wän. Thilɛ ram ma ni kɔn, tanɛ ko̱r ɛ wän. Ɛn ɛ wä kɔn i̱ kɔn i̱ cɔn ɛ a kɔn ma, but ca ma ni kɔn. Tanɛ ko̱r ɛ wän. Ran ci bä ca kɔn ma, ca kɔn ma, no, ka kɔn ma, tanɛ ko̱r ɛ wän. So canɛ mi kuecnɛ ni jɛ ko̱r kä cia kun nɛn ko̱r tanɛ ko̱r. Ciɛ wä ca kɔn man nɔ. Tanɛ ko̱r ɛ wän. Ca man ɛ kɔn. Ɛ kɔn banɛ ku lɛ ca kɔn man nɔ ciɛ ruac mi thuɔ̱k tanɛ ko̱r. Jɛn ba bɛ lat jɛ yɛ ko̱r ca thi̱n thilɛ mi bi nyɔn lat ca wä ca kɔn man. Ɛ ca na kun ɛ bɛ ca na ca na nɔnɔ bɛ la ba bɛ jiɔni yɛ cɛ yiëth guäth ɛmɛ ɛn cɛ thuɔ̱k. Thank you, Rebecca. Thank you, Rebecca Bell. Thank you so much. Rebecca, yɛn ɛ nya tuɔɔc diɛ wä jɛ ŋänä bä yɛ puɔth, bä yɛ go̱r, bä yɛ go̱r wi̱c jɛ Mister Dere. Cual jɛ Sheikh Ibrahim. Ɛn ɛ bä yɛ go̱r wi̱c jɛ Sheikh Ibrahim. Ko ciɛ jɛ kä Jubɛ Sheikh Ibrahim kɔak wi̱c jɛ. Tɛ guam kɔak wuɔth kɛ thi̱n. Ɛn Sheikh Ibrahim diɛ wä jɛ ŋäni yɛ ku com nä kä 50 dollar diɛ wä jɛ wi̱cä. Ɛn Sheikh Ibrahim. Bia ŋäc Sheikh Ibrahim kä Jubɛ kɔakɛ jɛ ŋa̱p kɛ jɛ ŋa̱p kɛ wi̱cä nɛ pa̱ny kɛ cokɛ. Ba wee kɛ röp kɛ ti kɔ la wee kɛ röp kɛ ba kui̱ kɛ ba ŋuɔ ba thom ba wi̱cä kun golä. La nɛn jɛ nɛ wi̱cä nɛ nɛ cɛ lɛ jɛ ŋɛnyɛ nɛ Mister Ibrahim. A cɛ nɛn cɛ nɛn in jok. Nyɛrɛ ŋän bä yɛ ŋän bä yɛ puɔth wi̱c yio̱w ma yɛ nyɛ mi cia nhɔk kä mi wiaa lo̱k cuɔrɛ gak ŋän malec. Ɛn bä wa wä cop. Nya tuɔy bɛ dɔɔli ŋä mɛ. Wa i̱ wa raan jɛ kä wi̱c yio̱w kä i̱ jɛ i̱ gak bi jɛ ŋäc ni jɛ wi̱c yio̱w nɛ nɛ jɛ ni. Jɛ ni wä kɔak jɛ kä South Sudan ni very expensive kä South Sudan wi̱c yio̱w. Jɛ wi̱c dɛl li nyɛ wi̱c yio̱w tɛ di mɛ. So jɛ ni dee lar yɛ nɔnɔ. Yɛn nyɛ mar, I'm just joking with you. Cɛ wunɛ nɛ tɛ wi̱c yio̱w bä puɔth muɔŋ ni kɔn ba lar ni yɛ lɛr kä wunɛ nɛ wi̱c yio̱w cɛ te thin. Dan mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ diɛ wä jɛ bä yɛ puɔth yɛn nyɛrɛ. Ta go̱rä wi̱c yio̱w. Bɛ thurä dɛ go̱rä wi̱c yio̱w, ta go̱rä wi̱c yio̱w dee yɛ go̱rä go̱rä. Kä nɛ wä mɛr kɛ mɛ ca cam dee ŋä yɛn. Mi ni mɛ riɛk ɔ kɛ mɛr kɛ mɛ dee ŋä yɛn rɛ bɛ kɛ. Di lo̱ kɛ mɛr kɛ mɛ nɔ dee ŋä ji̱ yɛn dee wee ɣee cɛ. Mi yɔ lɛ ɛn nɛ mula biöth cɛ lar ya wi̱c yio̱w nööŋ dee dɔ̱ŋ ayo dee ŋä yɛn. Jɛ lo̱ ɛn nɔ. Jɛn tɛkɛ 20 years, 30 years kä America mɛ wi̱c yio̱w mɛ yiëë ŋot. Da̱a̱k dee ŋä moc kɛ riɛk. Ni mɛ China wä kɛ dat tëë gua̱a̱ mɛ China, but wä ni mɛ kä America dee gua̱n ji̱ yiëë lɔrä. But kä Jubɛ mi wa wä Jubɛ ya. Bɛ go̱r bɛ yiɛn. Bɛ yiɛn ŋuɔ bɛ go̱r. Bɛ nyiɛɛn bɛ lam bɛ wi̱c ɛmɛ. Wi̱c ɛmɛ. Ba nɔŋ man tham. Wi̱c ɛmɛ nɛ ba nɔŋ man dɔɔnɛ tham. Wi̱c ɛmɛ nɛ ba cokɛ. Ba cokɛ ba kam nyiɛ, ba kam way nɛ tham. Ko ba ŋur cokɛ. Ko jok ba kulɛ da̱a̱k ba wi̱c ɛ ba wä wi̱c ɛ ba kam man tham. Ba wee cokɛ ti kɔn ba kam man dɔɔnɛ tham. Ba wee nɛnɛ latdɛ mi nan ba kam närɛ kɛ tham ba lɛ nɔnɔ ba da̱a̱k go̱o̱lɛ nɔnɔ. Ɛ jɛ nɔ ba da̱a̱k. Ba da̱a̱k nɔnɔ. Min bia kulɛ ŋa̱c yɛn i̱ di kɔn liɛŋ ŋa̱c tanɛ kɛ yaŋ diɛɛrɛ kɛ kuɔn ruacɛ mɛ yaŋ Facebook yɔrɛ bi par wee kɛ ba ŋa̱c yɛn. Kɛ wa buri wa kuɛn ba ŋa̱c yɛn yaŋ tham yaŋ Facebook yɔrɛ par wee kɛ. Bia ŋa̱c dɔl lɛ pay la ki̱n wun wun cuɔr rɔ bi par yaŋ Facebook. Rial a jɛ kɛ gɔaa. Jɛ lar a jɛ gɔaa yaŋ Facebook rial a jɛ kɛ gɔaa mi wa buri wa kuɛn. Kɛ wa buri wa kuɛn kɛ lar ba kɔn yio̱k ŋuɔn yaŋ Facebook. Cuɔrɛ bi guɛy ŋɛ yaŋ Facebook ŋän kɛ rɔadɛ. Yaŋ Facebook tɛkɛ 1000. Cuɔrɛ jɛ kɛ 2000. Cuɔrɛ bi ŋän kɛ rɔadɛ kɛ 3000. Bia yuɔr piny yɛn ji̱ Facebook. La rɔ yakɛ luaak ma ŋuɛl kuɛ rɔ nyin cuɔr cuarɛ bi la thuɔ̱ŋ walɛ yaŋ Facebook ma karɛ ŋun banɛ tɛɛr yɛn. Kuɛ ciaŋ dala bia bä dɔl kɛ Facebook kä cia yaŋ dɛ bi yuɔr piny. Ko tɛ yaŋ banɛ yuɔr piny thin Facebook ko ba na wä kum gua̱n nyal ca wee ye ɛ jiök ca wee ca wee ye ni yaŋ mo yu bi jiök ba na wä yɛn gua̱n nyal kɛn man nyal kɛn nɛr nyal ay. Ba wee ayo gar ji̱ Facebook bia gar ŋun yan dan ɛ dan. Ɛ jɛ nɔnɔ bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl ɛ jɛ cop wi̱i̱ lɛr ban lɛ jiɛ kɛ ti Kuɔth.